Posachedwapa tikuonesani zimene wayankhula Felix Njawala amene ali National Publicity Secretary wa chipani chimenechi cha utm lero lino ku Mzuzu pamene chipanichi chikuchititsa msonkhano. Takhalani pompo mumvetsere. Zikomo kwambiri, zikomo. Chipakera mmwamba, chipakera mmwamba. Ayi inu, aliyense amene akuona kuti zinthu sizikuyenda, chipakera mmwamba. Aziwa bwanji nanga? Aliyense amene akuona kuti chimanga chakwera mtengo, chipakera mmwamba. Aliyense amene akuona kuti zikuchitika sizikuoneka, chipakera mmwamba. UTM, UTM, UTM. Tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu. Dr. Saulos Chilima, Dr. Saulos Chilima, Dr. Saulos Chilima. Dalitso Kabambe 2025. Dalitso Kabambe pa 16 September. Nanga inuyo pa 16 September? Nanga Mzuni? Nanga Uniliyayo? Nanga tonsefe? Choyambirira mundilole chifukwa cha nthawi ndipereke ulemu kwa President Dr. Dalitso Kabambe, a President athu a UTM amene akukhala President pa 16 September. Ndinena chifukwa chake. Ife tikabwera kuno kumpoto, nthawi zambiri ndimakonda kuimba nyimbo yapa kupoka wanangwa. Ndiye anthu anandidandaulira akuti, "Anjawala, mukumatililitsa, musamayimbe nyimbo imeneyi, tikumalira." Ndiye lero chifukwa chokuti ndikufuna anthu amvere mfundo asakulira, nyimboyo sindiyimba. Ulendo wina ndizatani kodi? Ndizayimba. Chipakera mwamba. Amene akufuna tiyimbe ayimike chipakera mwamba. Pakupoka wanangwa, paliche mwanakazi, paliche muchekuru, paliche mwana mchoko, tose tiri muMalawi. Takakakikira ise pakuti tikwatulike, chifuka wakatifwira, tose tiri wanangwa. Kunkhata mwe, kumzuzu mwe, karonga mwe, na kuchitipa, kulimbi mwe, kunonso mwe, tonse tiri wanangwa. Mtima waphwete. Choyambirira, UTM popanda Achilima ilipo ngati? Tonsefe tikamakhala tizikumbukira kuti mtsogoleri wathu amene anatisiya ndi amene anazika maziko kudzala mbewu ya UTM. Munthu ofatsa, munthu osayambana ndi anthu, munthu wachikondi, munthu wokonda dziko lake, munthu waulemu, opanda chipongwe. Koma chaka cha 2020 Amalawi tinamuwumiriza Dr. Chilima akukana kuti ine singapange alliance ndi Malawi Congress Party. Ife tinatenga uthenga wanu Amalawi ndikuwauza Achilima kuti Amalawi akuti mudzichepetse, mulole kukhala wachiwiri kwa Achakwera kuti dziko lino lisinthe. Achilima ananena kuti chabwino, ngati anthu akufunitsitsa alliance imeneyi, tasankhani wina mwa ife akhale kumbuyo kwa Achakwera pa zifukwa zingapo. Choyamba, ine ndikudziwa kuti Malawi Congress Party sinasinthe, singasinthe, ndi chimodzimodzi. Ndikudziwa kuti Malawi Congress Party dziko linolo sangalichotse pamene lili kulipititsa pamene ife tikufuna. Koma ife tinapitabe kuwapempha kuti ngakhale amatchalichi, achinyamata, onse azibusa mdziko muno akuti zichepeseni. Achilima anazichepesa. Tapindula, sitinapindule? Kumpoto, kumpoto kuno, zikomo unili, Mzuni Unilia, zikomo. Kumpoto kuno anthu UTM anayitenga kukhala cha mumtima mwawo. Ndi chifukwa lero anthu abwera ochuluka chonchi. Tikapita paliponse, aliyense akukamba zonena kuti tikudikira pa 16 September. Tinali ku Central Region. Ife timaganiza kuti kumeneko ndi kuchimake kwa Malawi Congress Party, koma zinthu zasintha. Anzathu aku Central Region akunena kuti sidayembekeze kuti dzikoli likhala mmene lilimo. Panopo akonzeka kuvotera UTM chifukwa chonena kuti akuti UTM inapanga ulemu, akuti sakanalawa boma kupanda chani kodi? UTM. Akuti pa 16 September akufuna kubweza ulemu. Ndikufuna ndikuwuzeni, ndikufuna kuyankhula ndi amene amapemphera m'Malawi muno, Asilamu komanso Akhristu. Ndikufuna ndikuyankhuleni lero. Tinapita ku Livingstonia, malastanso ndikuyankhuleni. Tinapita ku Livingstonia CCAP, atipatsa mabaibulo. Ndi atatipatsa mabaibulo, anatiuza kuti tikufuna inu mukhale andale onena chilungamo. Chilungamo chili m'baibulo limene takupatsani. Ndiye ndinafansa kuwerenga. Ndiye ndikufuna kuti ndisawerenge mawu, koma ndingokupatsani, aliyense akawerenge mavesi. Inu muli pano, mwina simutha kulemba, mukaonere speech yangayi, mukawerenge mavesi awo. Chimene ndikuperekera mavesi amenewa ndi chani? Baibulo limaletsa munthu kusapota munthu wabodza. Baibulo limaletsa Msilamu kukhala ndi anthu amene sakuchita chilungamo. A Joyce Banda, president wopuma, anatiuza kuti akuti muna mgwirizano munali nkhani yonena kuti 5 years Achakwera, 5 years Achilima. Atapanga mgwirizano umenewu, Achilima anayankhula tsiku lina kunena kuti komatu tinagwirizana kuti ine zaka 5, awaso zaka 5. Chimene chinatuluka ndi chani? Chipongwe. Amayankhula pa msonkhano Achilima alipompa nkumanena kuti ife bwana, boma ili sitikupatsa munthu wina. Munthu wina amanena nda Achilima. Boma ili wina afune asafune, koma ifeyo boma ali bwana ndi inuyo. Kodi akati asafune asafune, mawu amene mmadziwa chimene amatanthauza? Aliyense amasulire yekha, aliyense amasulire yekha. Fa akati afune asafune, usonyeza kuti pamenepo akudziwa chimene amatani kodi? By force, by chani kodi? By fire, UTM. Ndiye ndifuna mukawerenge mawu awa, mulembe chonde. Akhristu, ndikupatsani Masalimo 15 verse ya 4. Masalimo 15 verse ya 4 mukawerenge. Miyambo 19 verse ya 5, Miyambo 19 verse ya 5. Asilamu, mukawerenge Sura Al-Maida 11 1, komanso mukawerenge Sura Anahil 16 kuyambira verse ya 91 mpaka na 92. Ize malasta. Asilamu, komaliza mukawerengenso Sura 2 verse ya 27. Mukawerenge Akhristu Miyambo 17 verse ya 15, Isaiah 5 verse ya 20, Aroma 1 verse ya 32. Asilamu, mukawerenge Sura 9 verse 67, Sura 11 113. Mukakawerenga mawu amenewo, ndikufuna kuti aliyense payekha aone kuti kodi malembo akunena chani. Asilamu, mumawerenga Baibulo, kawerengeni mavesi amene ndanenawo. Aliyense amene amawerenga Baibulo komanso amene amawerenga Korani, Korani ndakupatsani masula ake, Baibulo ndakupatsani mavesi ake. Tikhale imeneyo ndi assignment kwa wina aliyense. Apanga chisankho pa 16 September malingana ndi mmene watani kodi? Wayimverera. Inetu pano masana ano nkhani yanga si yambiri. Choyamba, ndikupepeseni ku Mzuzu chifukwa cha tear gas amene wakupwetekani masiku amenewo. Ndikupepeseni anthu amalonda chifukwa cha katundu wanu amene waonongeka masiku amenewo. Ndiye ndikufuna kuti aliyense mwa inu amvere chisoni apolisi. Tili ndi apolisi odziwa ntchito, koma anthu andale afuna kuwagwiritsa ntchito kuti adziononga miyoyo ya anthu. Musadandaule apolisi, UTM ikubwera, idzakusamalirani. Mukumayima m'misewu kuyambira mammawa mpaka madzulo kudikira munthu mmodzi adziyenda. Ana aini ake dzuwa kuwamenya, mvula kuwamenya, osamvera chisoni. UTM ikubwera, idzakuyang'anirani. Tikufuna tidzakhale ndi polisi imene izidzagwira ntchito motsatira malamulo, osati kupanga zimene andale akutani kodi? Akufuna. Akupanga zimenezi poopa kuchotsedwa ntchito. Ku Blantyre uku, wina wamkulu wa polisi anapanga transfer kumpitisa kwina chifukwa choti sanathire tear gas kwa anthu. Tumvana eti? Ndiye tikufuna kuti chonde, tikamakhala anzathu apolisi tidzapempherera. Akumana ndi zinthu zokhoma kwambiri chifukwa cha anthu andale. Boma ili likuwapangitsa anthu aja kumapanga nkhanza kwa anthu. Pepani abale anga aku Mzuzu. Ndiloleni ndikuwuzeni Dr Kabambe ndi ndani. Dr Kabambe, takhala tikungonena kuti Dr Kabambe, Dr Kabambe. Ndiye ndikufuna mwadziwe Kabambe pamene afika dziko lero. Manena za soya kuti wadula, soya pieces wadula, sopo osambira wanilima watani kodi? Wadula. Chimanga chatani kodi? Chadula. Zonsezi zadula chifukwa chonena kuti zakwera, chifukwa chonena kuti ndalama yathu yatha chani kodi? Mphamvu. Ndiye katswiri wa zachuma amene angakonze ndalama yathu kuti ikhale yamphamvu pakadali pano ndi Dr Kabambe. Munali ndi mwana wanu kuno kumpoto, malemu Dr Goodall Gondwe, katswiri chiphona chodziwa zachuma. Ali Minister of Finance amagwira ntchito ndi Akabambe ngati budget director, amakhala limodzi kumaphika chuma cha dziko lino. Ndi chifukwa yake maona nthawi ya Goodall Gondwe ndalama zimayenda bwino, kukhala ngati ndalama kochepa umakwanisa kugula chani kodi? Kugula zinthu. Nthawi imeneyo Abingu ali president, nthawi imeneyo kunapangidwa zitukuko zambiri chifukwa chonena kuti Akabambe ali apawo amadziwa kugawa chuma. Mmadziwa kuti budget director ndi munthu amene amagawa ndalama ngati mmene amachitira makolo pa khomo, abambo kapena amayi kapena achimwene amene amagwira ntchito akalandira salary. Munthu amene ukulandira 1000, iweyo ukapanga budget yako ya 2000, ndiye kuti 1000 ukatenga ngongole. Koma ukapanga budget yako ya 1000, ndiye kuti zikwanira kuti ndalamazo mpaka mwezi utani kodi? Uthe. Azimayi ena kapena azibambo ena opanda nzeru amatenga ndalama yomweyo ndi ukayigwiritsa ntchito. Atenga 200 kusunga kuti adzigulitsira pa khomo, 800 ukamwera mowa kapena ukasewerera juga. Boma ili zimene likupanga ndi zimenezo. Mwalomo kuti agwiritse ntchito ndalama bwino, bwezi Amalawi ife zinthu zikutani kodi? Zikuyenda. Koma sizikuyenda chifukwa ndalama sizikuyenda bwino. Ndifake mupeza kuti lero ngongole yafika 16 trillion. 16 trillion chimene kutanthauza nchonena kuti mwana wanu akamabadwa lero akubadwa ali ndi ngongole 800,000. Inuyo muli apa nonse muli ndi ngongole 800,000, aliyense amene ali apa. Ndi mmene zilili pano. Ndalama ngongole zikutengedwazo sizikugwira ntchito yoyenerera, akungopangira chani kodi? Akatapira okhaokha. Anagwiranso ntchito ngati governor wa Reserve Bank. Governor wa Reserve Bank ndi amene amaona chuma kuti chikwere cha dziko. Kodi chuma chathu chikukwera, chikutsika? Chuma chikukwera, chikutsika? Kodi moyo ukukoma, sukukoma? Ali budget director, ali governor wa Reserve Bank, iwowo amene amakhala governor wa Reserve Bank 2017 anayipeza ndalama yakwacha ili pa 732. Anachoka 2020 anayisiya ili pa 732. Buledi, mtengo umene anapezera pa 7 2017 anausiya buledi ali pomwepo. Mafuta a galimoto anapeza ali pa 739 2017, awa Akabambe ali apawa. 2020 mmene amachoka anasiyanso mafuta a galimoto ali 739. Sopo watchukayo amene mmasambirayo, wang'onoyo kuchapirayo, timati Nilima kapena Ufresh, anali ndalama anali 50 kwacha. Anampeza 50 kwacha 2017, komanso 2020 anamusiya ali pa 50 kwacha. Lero kuchoka 2020, kuti muone kuti Kabambe anali katswiri, kuchoka 2020 Nilima wachoka pa 50 kwacha, lero ali pabwa? Chimanga anachipeza Akabambe chili pa 6000 thumba, anachisiyanso chili pa 6000 thumba 2020. Kuchoka 2020 pa 6000 chimanga, lero chipabwa? Feteleza anampeza ali pa 18,000 kwacha thumba. Anachoka 2020 ali 18,000 kwacha. Lero atachoka 2020, lero 2025, feteleza ali pabwa? Ndiye tikamati Kabambe ndi katswiri wa zachuma, tikunama ifeyo? Tikamati Kabambe akuyenera kuyendetsa chuma ichi kuti dziko likhala bwino, tikunama ngati? Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Amenewo anali a National Publicity Secretary athu, a Felix Njawala. Pa nthawi ino ndikudzutsireni Dr Matthews Mtumbuka kuti nawonso atiyankhule. Zikomo kwambiri. UTM! UTA! UTA! Dr. Daliso Kabambe 2025! Dr. Daliso Kabambe 2025. Nchindi kwa President withu Dr. Kabambe, a Secretary General Bwana Kalonga muli pano, a Presidential Advisor Mama Dr. Kaliati bali pano.